Það sem ég gerði Ég ákveð að vera sniður Ég hafði samband við virtustu völvu landsins Ok Svona sem svona eitthvað sem að marka ekki bara eitthvað kjáni kafskyggn kafskyggn sko. Ok Og hérna nóg fyrir mig að segja bara nafn og hún heyri nákvæmlega hvað er frétt og ég bara hérna spurði hvað til í að fara hans yfir árið fyrir okkur þrjá félagana Já Og hérna Þetta spennandi Já, þetta ég Hvernig árið verður hjá þér, mér og Stjáni Já, og hún sagði sko Hún sagði mig Mikilvægt að spurja strákana Ertu sáttur? Þú veist, svona, það algengar þá, veist, að þegar ég búin að segja það sem hún segir Ég skrifaði niður orðið það sem hún sagði mig Já, bara svona eða þóraðu niður Já, ég spyrði ég nettu sáttur Ertu sáttur við mig? Ertu sáttur, já okay. Og það hún allar hlusta, sko okay. Hún hlustar út af þeir, sko Og ég sagði auðum blönda, alveg byrjuðum á þeir, sko okay. Og hún segir Varstu bara að skrifa beint niður? Ég skrifa þetta bara Æ, nú fæ ég pín í magan Ég held ég sé að fatta hvað sé að gerast inn Ég er að kveikja, tók mig smá tíma En gott með það Þetta ekki þú sem varst kannski bara að skrifa þetta, þetta bara völvan Nei, meni, ef að völvan talar blöpup Þá eitthvað að, sko En gott með það Bittu, má ég byrja með völvu spánaðinni Já, ég bara fatta núna þegar ég sé svipinna ja. Það skíturinn að fara í viftun Nei, alls ekki Já, við skulum sáttir, ég er spenntur Ég er okay. alveg að þetta okay. Sko, Auðun Blöndal Hann sækja mig margar sterka tilfinningar Því ég hugsa hann Auðun Blöndal Hann mun ég að frábært ár Og frábært hár núna 2014 Viðkjörslega fyndi ég að völvunni Hver völva, Latti eða? Ég vissi þetta Fekst þú eitthvað svona gleðilegt hár Nei, sko Ég fekk það frá nokkrum á snabjörn Hörðu, má ég klára? Það er ekki mér að kenna völvan hendi kömri Hún hefst þetta málega, hún heldur hún sagði Lækningi fyrir skalla kemur í mars á þessu ári og auður mun fá þykkt svart hár sem verður yfirleitt með millisýtnir og axlir eða tagli Þetta er samt bara Ég mundi ekki eins og vera með tagli við gæti það Þetta er já Hvað, nei, hvað er það? Bara, sérðu marga kall með ponytail í dag? Þú verður bara eins og Steve Seagal Já, hann svo eini sem getur það Völvan sagði þetta, Auðun Ok Auðun mun halda áfram að stunda bodybuilding æfingar með þér, Egill Og þér tekst á einhvern ótrúlegan hátt að ná drengnum á enn eitt levelið í þessu sporti Sem hálfgert kraftaverk sem þessi drengur hefur ekki einu sinni tekið eitt kreatinkur Og leit út eins og þippin Gunni Samloka fyrir nokkrum árum Iceland Got Talent verður vinsalast það íslenska sjónvarpsefni sögunar og það verður að mestu honum Auðun að þakka hann einfallega slær í gegn sem kynnirinn Þetta er bara frábær völva í gangi Teka þetta, ánægð með þarna Í lok árs verður draumur Auðuns að veruleika þegar kvikmyndin leynilögan fyrir á fullt Í desember mun svo Auðun finna ástina og níu mánuðum setna kemur lítill sköllóttur Auðun Já, þetta er bönn fæðast yfirleitt sköllótt Auðun Flest bönn fæðast með meira hár en ég, það nú bara þannig Getnaður er mun eiga sérst að 7. des Hættu þessu maður Völvan er að hendi Já, hvað er hún bara að tala hvernig að ég er að stunda killi Hvað skal að völva það? Ég var ammælega það 9. Hvað er þetta eitthvað perra völva? Nei, hún segir Nei, svona hún grýns Hvaða völva myndi fara að spá hvenar og þetta svo Það bara hættu þessu Í hvað horfni völvast að ringja? Ekki gera þetta Þetta er ekkert ósmerklegt, hún segir getnaður en ég veist að 7. desember um morgunin sem þar að segja auðun ágæð sem sagt þann morgunin að stunda morgunkýli Auðun mun svo verða tekjuhæst í íslenski grínistinn á orðum 2014 Sáttur? Ertu sáttur í völun? Já, mjög sáttur Eða ekki? Þetta mæta margt fínt annað Þetta er bara frábær Já, já, það var ekki þessu Egill Einarsson Það er ég Þetta var svolítið vandrað því að meðan símanum Hún er að tala við mig Ég finnst náttúrulega alveg gríðarlega rutt að taka rósi Og hún segir hérna Nú kemur eitthvað rugl Nei, nei, maður ég bara lesa sem að sagði það, ég friði það Ángrís, gjör svo vel Einnig marga tilfinningar sem koma til minn því ég hendi þín nafn hérna fram, Egill Ég held að væri hægt að skrá bara strax árið 2014 í sögubækuna sem ár Egils Þú verður langvinnsalasti fjárþjálfari landsins núna strax í janúar. Í febrúar frumsýnum svo lífsleikni Gils í Sambíónum og eru gríðalega vel tekið í það. Í júní nærðu svo draumnuðinum þegar þú myndi verða 100 kíló og skafin inn að beini. Ertu heima hefur að skrifa þetta? Varst það þessi gerkvöldið? Hann er, veistu það. Nei, þetta er sem Völvan sagði orðvöldur. Þetta er ekki bara aðeins sem bara í morgun. Mörg skemmtilega verkefni sem býða þinn á árinu. Þau koma hérna til mín poppandi upp og það er alltaf skikna og komið kýðvöldabrökkunni en fljúandiðinn Ég sé bókum að ljúandið minn, kvikmynd líka og í nóvember bjargar þessu 7 manns úr bruna í kórakörunum Jesus, Þú með hlaupa þar inn á nærböksunum, einum fata sækir 7 manns og 1 kött
Ljósmyndari morgunblaðsins nær svo myndaðar þegar hleypur beru ofan sótsvartur úr blokkinni með manneski á hægraugstunni og kött á hinn. Þú verður svo sjálfsögvalinn hetja ársins næstu jól og færi fálkuorðu sáttur eil. Það ég spynið. Ég get ekki verið ósáttur við þetta. Fyrtir ekki eitthvað svona bara svona... Ég er ekki hjálpast. Ég basically fekk ekkert mikið slæmt. Nei, okay. Ekkert slæmt. Þetta bara virkilega, já, ánægð með völvu. Ég bara þakka fyrir mig, minn kæra völva. Steinþór, Hróar Steinþórsson. Já. Árið byrja frábæla hjá honum Steinþóri. Já. Ok. Hann nýtur mikillar vinsjálda í janúar fyrir að slegi í gegn í áramótasköpunu og einnig fyrir að standa sig mjög vel í þættinum FNÍFM blöð með þér Egil og Auðunni. Já. Okay, já, gætt. Það fæst svo aðeins að hallundan fæti hjá honum Steinþóri í febrúar. Gat nú verið. Hvernig varst að skrifa þetta í morgun? Akkur færð þú alltaf 10 mínútur í hverjum þetta til að tala við sjálfa í einhvern veginn? Akkur fyrir að hallundan fæti? En hann afrekað það að komast á forsíðu DVF fyrir að stela sígarettum af gamalmenni í búningsklefa sundlaugarnar laugardag. Þetta svo rosa Mikil geðvikið maður Ekki, þú voru ekki að stela fólki þar stendi Nei, ég ekki að stela Nei. Fólki þenda. Nei, það kemur eitthvað, Völvan enda almennleg Hún sem sagt, hún útskýr af hverju stald þessu Já, Völvan svo hringdir í Já, ok, hvað segir hún meira sig? Hún segir, sem sagt, Steindur næs sem sagt að vinna sér tilbaka á þjóðinni með því að vera hreinskilin En hann var ekki búinn að reiki 3 tíma og var orðin nánast meðvundurlaus Í apríl kem svo Steinþór aftur í blöðin en hann var handtekinn fullur og reiður Vá, skemmtileg hérna völvusbóði mig að ég sé að stela gömlu fólki og ég sé handtekinn bara hérna reglulega Ha, voru þið ekki bara flottir í okkur kreatinkúrum og bjargandi ykkur kettur um eldsvoða og ég bara stelandi að gömlu manni Þetta einhvern veginn ekki að byrja að velja völvunum ja, maður sko, Hvernig þetta þegar bara komið sumar og svona, næsta sumar ég að þetta sko, á Já, segjast, þú komst Steinþór aftur í blöðun, segjast, þú verður hand ekki fullur og reyður í ATFR Þegar staðsfólki neita aðgæða vegna völvunar hann reytir í starfsfólki að þau með hoppið byrja raskati á sér meðan lögreglan dregur hann spriklandi út úr búðin með að setja alltaf reytið að lögkansa með völvan sagði með þetta er, ég er þetta hann róast nú aðeins niður á Steinþóri er eignast sitt fyrsta badn í maí því badni mun helsast vel og mikil hamingja á heimilinu já, gott í heila 2 vikur þegar badni fæðist drekkur Steinþóri áfengi einungis 3 svarsinnum Þannig að þú basically þurrkar þig vel upp hann að Herðu, það kjafta þig ekki þetta maður, okkur fekk ég ekki bara völvins á þig Ha, okkur fekk ég svona skýta völvu Þetta er ekkert skýta Það getur bara velvur að ég hringi völvuna sjálfur á eftir Margt mjög gott að náma Oktober er að koma til mér fljúandi, segir hún Já Í þeim mánuðum er stein Oktober er að koma til mér fljúandi, segir hún Ég veist ég skeði ekki Einni útsendingu hérna Í þeim mánuðum Steinþór aftur komast að forsíðu dagblaðana En hann er handtekinn Fyrir að hafa aftur handtekinn Var haldið upp í sínu Egi neðanjar að spila viti Það er eitthvað mikið aðeir bara... Nei sko Og Steinþór þarf að sitja inn í 3 vikur Fyrir uppsöndum brot á árinu Og síðan, já gott Jákvæmt í restina Þú þarft að fara svo marga sálfræði Þú þarft að hitta ykkur sálfræðing Þetta verður við Hitta mjög Já, sko, Steindi leita svo til þínu auðuns Til þess að aðstofan breytum lífstíl Hann vil lifa heilbrigðum bodybuilding lífstíl Þetta verður viðbúrður ekkert ár hjá Steindi Og Steindi reynir alltaf að breyta öllum í ykkur að vöðvakalla Ertu sáttur? Nei, ég bara mjög, er ég sáttur? Ég bara mjög ósáttur Ég reyni þetta sem ég kallar hryggalega völvu Það ríkilegt bara Ég veist að Steindi, ég ekki ekki veist Ég vona hérna Ég að bjarga ykkur fjölskyldum og vera kreatýr og svona Svo ég bara stelandi og handtekinn marg oft á árinu og eitthvað ég er ekki satt við þetta Ég ætla að vona að þín rætist ekki Steindi Ég segi, bara segi ekki Já, ég völvan, hún hendi þetta Já, ég bara vil þakka völvunni fyrir Þú hendir í þetta, segðu það bara Þú varst að skrifa þetta í morgun Nei, ég Þetta er